kalo ambil ini su 2 kali 25 menit, su dapa 1 juta. Satu pertandingan. Nah, wujud kepedulian dari Rahmat Jahir and Bordir kepada korban kebakaran Lorong Tahu, Ambon. Ambon. Inilah wujud dari kepedulian pemilik toko Amplas kepada korban kebakaran Lorong Tahu. Ini. Makasih, em. Makasih kepada kaka-kaka. Ih, tunggu dong. Ambil gambar. Itu di sebelah tadi belum tuh. Sudah. Ini belum nih. Iya, di sini di tengah. Iya, YouTube. Ini YouTube. YouTube. YouTube beta punya. Susah, 1.500 subscriber, masa? Amplas Peduli Lorong Tahu, dia pung judul. Se masih dapa 15 dolar. Sio, katong YouTube kacil-kacil sa, balong kaya Atta bagitu. Tiap hari lewat di sini, bingung. Apalagi kalau Amplas bagus. Oh, bola lain. Futsal lai. Futsal lai. Hei. Ayo, nanti dapa mati baru turun balik. Hei, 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 bagitu ka? Bagitu. Balong selesai. Wujud kepedulian dari pemilik toko Amplas kepada korban kebakaran Lorong Tahu yang tertimpa musibah. Semoga dengan sedekah ini saudara-saudara kita di Amplas akan diberikan rejeki yang lebih baik. Agung mau lari-lari lai, Agung ini. Eh, kawal Agung, kawal Dandi, eh. Kawal dong, Iki. Kawal dong tiga itu. Belok kanan. Jidan, Jidan, Jidan nih. Oh, siapa juga ketemu ke sana? Eh, bilang. Eh, ibu-ibu yang jual jagung nih. Jangan lupa membeli dagangannya di Amplas, ibu-ibu penjual jagung. Iya. Inilah wujud kepedulian dari pemilik toko Amplas kepada korban kebakaran di Lorong Tahu. Semoga sedekah Anda diganti dengan yang lebih baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thank you, Andi Etnis. Kasih lah, Ca. Alhamdulillah, menuju setengah karton, menuju Oke, bro. Karton. Se masuk YouTube. YouTube. Des, bapa dia jaga bapa dah, dia nonton to. Iya, dia bilang YouTube. Inilah wujud kepedulian dari pemilik toko Amplas kepada korban kebakaran di Lorong Tahu. Katanya itu, nah, itu gara-gara ada orang. Agung masih mau lanjut, Agung, dong. Jang lari-lari, Agung e. Mentang-mentang su kanyang, mo lari-lari. Jang Jerman pulang lai, Simon pulang lai. Argentina dekat Maroko, besok kan Maroko menang. Peduli Lorong Tahu, Amplas. Ih, kemarin waktu beta su upload akang itu la, kamu lia akang pung waktu. Wasit barang seng ini. Dia kas mati, kas. Yang mana betul ini? Sudah tadi ini, ya, Ming. Sebelah saja. Toko Dunia Parfum turut berpartisipasi dalam korban kebakaran di Lorong Tahu. Terima kasih kepada pemilik toko. Dia main bola, dia tahu. Terima kasih. Juara satu season 6 nih, paling. Mulai lari, mulai lari. Hah? Nanti kasih ke Bos Uke. Kasih Bos Uke, kalau sudah dia jam kerja. Kapan nanti katong bawa? Kan yang pertama. Nanti katong bawa sama-sama deh. Toko Ria Jaya terus berpartisipasi dalam melakukan sumbangan. Terima kasih kepada Toko Ria Jaya. Datang aja kalau mau bordir. Sekaligus promo-promo toko. Tadi bawa pulang masih sonana. Yang beta tadi tuh. Tuh, bawa pulang masih sonana. Tadi uang apa yang abang kasih? Batul e. Kalau di beta pi YouTube. Mantap. Jelas tukang parkir yang turut berpartisipasi dalam korban kebakaran di Lorong Tahu. Terima kasih kepada tukang parkir Amplas. Sehat selalu. Di dia pung bagian dalam sih. Dia pung bagian dalam sudah. Iya, belum, belum, belum. Bos. Toko Reza Tailor turut berpartisipasi dalam kebakaran Lorong Tahu. Maksudnya sumbangannya, turut berpartisipasi dalam menyumbang untuk kebakaran di Lorong Tahu. Amin.